Курорт Мамысонмӕ хӕстӕг зӕххытыл дарддӕры арӕзтады сӕрмагонд фӕтк снысан кодтой. Уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта республикӕйы сӕйраг архитектор Цӕллагты Алыксандр. Арӕзтадон уагӕвӕрд хъӕуы Мамысоны алыварс историон хъӕздыгдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Курорты алфамбылай ис рагон дзӕппӕзтӕ, мӕсгуытӕ, фыдӕлтыккон архитектурон арӕзтӕдтӕ, цымыдис кӕндзысты туристты дӕр. Уый фӕрцы фылдӕр базондзысты ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты тыххӕй. Регламент ӕххуыс уыдзӕн курорты инфраструктурӕйы райрӕзтӕн, зӕгъӕм, фысымуӕттӕ, хӕдзӕрттӕ кӕнӕ дуканиты арӕзтады. Уагӕвӕрды фыст уыдзысты, цавӕр хуызы ӕрмӕджытӕй ӕмӕ цавӕр ахорӕнтӕй спайда кӕнын хъӕуы, уый. Например, для отделки стен рекомендовано... Зӕгъӕм, ӕддаг къул аив кӕнын амынддзинадмӕ гӕсгӕ хъӕуы традицион хуызы сӕрдын нӕхи дур, нӕхи хъӕдӕрмӕг, авг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Згъӕрӕй конд арӕзтӕдтӕ рӕстӕгимӕ базгӕ вӕййынц, райсынц ӕрдзон хуыз, фӕлӕ уый хыгъд уый дӕр у экологон архитектурӕйы дӕнцӕг. Бӕстыхӕйтты сӕртӕ ӕмбӕрздзысты згъӕрӕй конд, науӕд та хъӕдӕрмӕгӕй конд конструкцитӕй, пайда ма кӕндзысты агуыридур ӕмӕ ӕхсонӕй конд ӕрмӕджытӕй дӕр.